Ame gawe, ame gawe kan. Ta me la kpɔ ne da mo le o. Biblia me la kpɔ ne da mo ne da Biblia me la kpɔ ne da mo le o. Akoko Samson. Awo ni ale dzata fɔ ne. Yi ma ma ke ma le ka dzata la fɔ ne akan. Akala dzata la ga afu kple afu dzata dzi. Aba gblɔ fia wota le ma wo be nu wo wɔ aba agbetɔ ye ŋusẽ na ale nu ƒo nu katã ta. Ta la anyigba dzi Mawu be gbɔgbɔ ma le amegbetɔ me. Ma no mia amegbetɔ se ŋu ŋusẽ le xexea dzi me. Ta lã sia lã wo katã le nu ya ta. Ta le dzata ƒe gbã gbɔ o. Ne amegbetɔ me vɔ̃ le du dzi ɔ, ata ɖu dzata ma dzi. Ne wotɔ na xlokui se be Mawu ye wɔ ye ele eme. Dzata ma ŋusẽ ye se le esi ne gblɔ ɖokui ɔ, dzata nyi nu ke fia ye. Aka o vɔ̃ vɔ̃ ne vɔ̃ eko gblɔ eko nye ŋgbegblẽ katã. Na vɔ̃. Ne amegbetɔ ko da hã le du dzi. Eda le du dzi eda ŋuti kɔ wo. Ese wo da. Ne kpo da le du dzi. Ɔyɔtɔ nyɔnuwo tɔ mega yɔkɔ ne kpo doglo hã le du dzi. Gbagbadze hã le du dzi. Xevi va dze xɔ tame va dze va dze tɔ va ye wu ge. Akpa ya ke ma. Xevi aɖeke meli o va dze xe o. Xevi aɖeke meli. Gbagbadze aɖeke meli. Ye gbɔgbɔ ke dɔ gbɔ awɔ wu ge o. Beble wonye. Beble wonye. Nuwo katã katã katã. Wo hã ŋusẽ le tɔxɛ wo katã Mawu wɔ wo. Ako gbɔgbɔ da wo me. Wo hã wɔ wɔnɔ va gbe. Si wo nɔ va gbɔ le ema. Ɔva va ge ɖe xɔme nɔ awɔ nui. Ava wɔ nui ava wɔ nui xɔme nɔ akɔ adzo. Ake me xɔ wò xɔme ye wò nɔ ƒo. Ɖoko yi ko atre mɔ age ɖe wò xɔme. Ta nu ye na wɔ anya wɔ wò na wɔ. Mele be na vɔ̃ o. Edã do glo nu katã mele na vɔ̃ o. Adze xe na dze xe xe nya go keke eye wò adze xɔ dzi wò dze xɔ dzi. Ŋusẽ akpɔ ɖe si wògbã wò ga wò viwo kple tɔwò. Bleble nye nu katã katã. Tagbetɔ la de si eku be me ye nenye ye nenye ne enya be ta Mawu ye wɔ ye. Mawu ya gbɔgbɔ li ele xixia me ye Mawu gbɔgbɔ wonye. Eye gbɔgbɔ ma ame mo nɔna enɔ fia ɖeka na ame. Ele me wò. Ele afia ke Mawu le afia me gota na wò. Ele me wò. Ta na xɔ Mawu ma dze se. Ne na dɔ ne hiã na na gbe Mawu be ta na ƒo nu na ɖokuiwò na ke nua la ƒo nu. Be nu ya le edzi nu ya le. Na zɔn fie ke nua le kpɔ be yia na ha wòe. Dava wòe dava wòe ko na kpɔ nua. Nana mo le ma. Vɔvɔ nya kpɔ li o. Ma ye wu ge edzo le ma si. Ye wa ʋu ge wo na ku. Ne wokɔ dzi do vɔ wo ma dze to nye ko vɔ. Na anyigba nye tɔ wo hã anyigba ma ado xɔ dzi no. Exɔ nyigba asi wo abe vɔvɔ ŋuta. Exɔ nu ma tɔ wo nye. Wo be wo ge wo ge wo ge wo ge asika dzi. Aleke pɛ ma wo ge o. Ta nu ya wɔ me de dzesi nu ya wɔ. Nu ya me kpɔkpɔ ta. Mía trɔ tɔ subɔlawo kple kristotɔwoa. Voyotɔwo si nya nu ya ko domi. Maɖe lia ye be Mawu ya subɔm wòlea yi ko wònɔ fia ɖe ko subɔ Mawu wòkpɔ nane nane dzɔ Mawu ɖe hafi wòdzɔ koko be o fia dzia gbɔgbɔe wòkɔ awo nane ta ya na wo ya fia dzi abe Mawu ene. Le Biblia me ne kpɔea wobe ta nia wòkɔ nia be yewo Mawu ɖe wòkui fia o wodena nane woda wota nane aƒe tɔxɛ abe vɔ nane ene. Wokɔ ɖe wokɔ ɖe kpe dzi abe nɔ aƒe nɔ nɔ dzi kɔ de kɔ wɔ ŋku ɖo dzi. Nɔ nu ma kpɔm, nɔ nu ma subɔm, afa dzi. Menye Mawu subɔm wole. Yi ko mía tɔ, yi ko mía tɔ vodutɔ hã wotɔ wɔwɔ nema. Yi ko abe abe ke vodu subɔm wole ene. Hafi ene. Mawu ko nye ŋu ma. Gake Mawu ŋutɔŋutɔ kɔ mewò wole. Ne bia subɔe, enu ko ƒo nala, enyagbɔgblɔ nala kpli ele mewò. Ye na nara susu be yeawɔ nanewo. Ye na nu yi nɔwɔ nanewɔ nɛ. Ekpoe ta. Nyateƒea, ya mide dzesi nye nyateƒea. Nya nya be nu ye nyateƒe. Ta Biblia menye eŋu nye ma keke tsɔ fia ɖeke ekɔ vɛ. Wònye be yevuwo be nue. Ao. Ame sia ame be nu ko nye. Mawu wɔ yevu nya kema mo, ame yibɔ nya kema mo. Mi katã ye ye wɔ mi. Wòwɔ mi wòna mi kɔla vovovowo be malɔ nanye ane kɔla ya ne wo dzi. Malɔ nanye abe yevuwo ne. Ete kpo tsana yevuwo le British kpakple Americans wo. Wo ya wo to ɖe wo domi. Aha. Wo to ɖe wo domi. Ye maɖewo gali kɔla bubu gale wo si. Ebe wowɔ mí vovovoe le etɔ ƒe lɔlɔ̃nu kple eƒe dzidzie ŋu. Ame aɖeke menyo wu nɔvia o. Ame aɖeke meli enyo wu nɔvia o. Mí katã míeta míenyo. Ahan ta míde dzesi nyateƒea ale be míakplɔe ɖo.